Paykun saare ngal payngal labangal, nantungal innde, payngal ngal nanda e ɗeya payle. Salmina on, lanndo si ɗon e jam, nokku kala ko woni ɗon e ka jooɗorɗon, onon ndaarooɓe wondiiɓe fuu. Paykun saare hara wonaa ka birdi birdi. Donc, ɗon anndi, on nanay piiji buy, yi'on bus, faamon buy, sabuna ɓe wi'i, ken ko ƴoyre, kono kenketi ken, ɗum ko ɗayre. E hannde, ɗon nande, hiɗon yi'ude, kono on faamoray. Sabuna, ko ma faamon ko fewndi kon. C'est-à-dire, min mi waɗay ɗo postji, mi yi'a faux compteji, mi jaabo woɓɓe commentaire, woɓɓe kadi mi jaabotaako, parce que aray tan alaa jaabagol fuu. Kono min, mi haalana on, ka aduna an, mi añataa wi'ude no yiɗimmi de, ce soir encore, je vais vous dire beaucoup de choses. E jaari ɗon yi'ude, on anndaa ko wonaa kon haaleede. E piiji ɗin, mi toujours, hiɗen huli quoi, oɗen huli Danso Kuruma. On ko honɗum? Pourquoi vous avez peur de Danso Kuruma? Ni yimɓe minnuma woɓɓe no waɗa pomparde des articles no sonka. Il faut que accepton huunde wootere. La Guinée, c'est pour tous les Guinéens. Kono onon, on yaali déjà ko opposinooɓe kadi e Danso Kuruma woni mo apprécié actuellement. On ko wonaa ɗo inscrivede, o aroyay kadi haalugol ko mettata on, parce que on holli mo ko o quelqu'un. Ko ɗum non waɗi, min ni ko ma faamon. Ay non on jaɓaali faamude, on faamay e piiji arayɗi ɗin. Ɓe wonaa ɗo de fii weltingol hay gooto. Et vous êtes déçus, mi on wi'a, nous sommes déçus, vraiment, nous, ça nous fait comme ça, ça nous fait mal. Ah, ari ko ɗum habbi ɗon. Ari ko ɗum habbi ɗon quoi, en fait. Ari ko ɗum habbi ɗon. Ari ɗon habbi, e, yo welu quoi, ne. Ari ɗon habbi yo ɓe apprécie ne, ɓe wi'a on bon. Ɓe waɗay faale mon on ko Adama. Ils vont faire ce que vous voulez. Aha, ko ɗum ɓe wonani ɗo quoi, en fait. Awa jama, on anndini ɓe ko Danso Kuruma woni ko huloton, ko on huwata on ko faala. Pourquoi aujourd'hui je vais vous dire encore ce soir? Si mi wi vive Colonel Mamadi Doumbouya, mi wi'a woɓɓe nayna, Paykun Saare, tu es con, tu es têtu, tu es mal éduqué, tu n'es pas renseigné. Ok, vous êtes renseigné, vous êtes bien placé, vous parlez à notre place. Ok, hannde RPG ɓe ɓen no faaminande on, awa Danso Kuruma ko neene gooto maɓɓe, ko kamɓe waɗi mo. Ele ɓe anndi wanaa ɗum woni nder ton. Ɓe anndaa ko ɗum woni à l'intérieur, au fond. Kono hannde, ay ɓe anndi ko ɗum ɗon woni mettude on. Ko ɗum ɗon sunnata on. Ko ɗum ɗon renversata hakkille mon ɗen. Ko ɗum ɗon ɓe utilisata contre meɗen. O yine hannde wo ko ɓe nomi kon Danso Kuruma, ɗum ɗon metti en, iɗen kiriyugol. Donc, actuellement, hiɓe cukkude e corka. Ok, oɗo mi ittu lunetewal ngal men fonda. Awa mi habbota haa timma 1000 personnes. Vous savez, onon yejjiti ko itti kon Alpha Condé itta e kala mo yi. Ala jama no woodi kon faamali, y a des puissances. Wonɓe ɓaawo piiji, tawooji ɗin piiji ɗon, hiɗi foori stratégie fooruɗo. Ɓe wanaa la Guinée tun en stadi, wanaa Mali tun, ko partout en Afrique. Wano hecciti hanki mi wanno vidéo, min ni ɓe soofina Alassane Ouattara. Ɓe soofina o mo Burkina Faso. Kono sikki problème on ko la Guinée tun woni, ko système wona changé d'Afrique ɗo. Ɓe lancay ko wiyetee kon CEDEAO, ɓe lanca Union africaine. Hannde buy humpitaaki, Mali heɓi air keso. He, laaji la. Hecci hanki tun lan inna, si ɓuri ɗo seeɗa, ɓe waɗanay on laawol campagne, iwowol la Guinée, yaha e Kure Male. Woɓɓe wi, non, tu parles seulement. Nous, on parle pas seulement. Mais ɓe wi piiji goo, si a yii ko ya fanku, sabuna ko hunduko wirti jom mum. Si ñemete mbelndi ngal nawnu. Sa wowli ko yiɗa kon fof, yimɓe ɓen wattete feetuɗo. Lan anndi non, Ɓe wonɓe ñaalande ɗo fow, yenna Dumbuya, menen, o, fof ko penaale. Fo natin yaltata. Feƴƴaaka sekkooji hakkunde e Allah. Billahi, wallahi, tallahi. Je vous parle à la connaissance de cause. Wonɓe sonkude ɗo fop, waɗa birdi birdiire, woɓɓe yaa komanta. Ko fo natin, ñande ɓe tippi Lagine o, ɓe waawi wa ñande goo wa Médecins Sans Frontières. Ko fus yaltata, tawata kadi, on yiiray gite mon ɗe wi'on no, e, ndaare ko men heɓi. Taw, ko honɗum taw duwa ɗon faamude, min lan faala anndude, ko ɓaawo hombo won ɗon. Parce que ɓe wonɓe opposade ɗo, mi anndaa ko ɓaawo hombo exactement wonuɗon. Ko ɓaawo opposant jo hombo won ɗon, quoi. C'est ça que je veux savoir d'abord. Avant d'aller sur certaines choses, ko ɓaawo opposant jo hombo wonuɗon. Parce que hannde, hiɓe faamini kala opposiɗo Lagine, ko Pullo Fuuta. E wanaa enen woni opposade, ko position. Ko ɗum waɗi si mi waɗay souvent min na a wata en jaɓu utiliser de pour des intérêts. Wata en jaɓu ɓe puusa en parce que nafa leydi ndin si gollaama wanaa fii Pullo tun. C'est la Guinée entière. Kono hannde, non ko non goy wawɗen. Ko en tant que on tigi no waɗde ko faala ɗon kon, hiɗon kellani mo. Ñande kala o waɗani on, e o gilisani on, on ƴetti mo gaño. E wanaa non yaarata. Enen tigi en wi'ta o, Lagine wanaa gooto lamminta. Ça, c'est bien entendu. Wanaa gooto lamminta e nder leydi ndi. Stratégie hollaaɗo on. Jooni, hiɗon huli Danso Kuruma. Mi holla on hannde piiji ɗi tawayno ɗon, on anndaano. Mi holla on piiji tawooji ɗin hari no suuɗanii on. Mi wencitana on. Buy noddii lan, hino waajoo lan. Min, ko mi hulaali ɗon Alpha Condé, wanaa Dumbuya mi hulata. Mais min position mo mi anndi on, min mi affrontata Dumbuya, mi wowlataa mo ko boni, rien absolument. Parce que min lan anndi ko mi anndi kon. Ko mi anndi kon non min, aroyay kadi haa onon tawon kadi tawon ko ɗum woni nder ton. Tawoyon on suma, haaluɗaa, fankuɗaa, a haala, tawa c'est ex aequo. Parce que je vous rappelle, rien, rien absolument hino etona on. Déjà on haalanaama, on fillitanaama, ɓuri hewtude hannde. Min mi ƴettee ko feƴƴi kon Maali, ko ɗum feƴƴata Lagine. On haalanaama ɗum. Vous avez noyé ça parce que on faalaaka nande ɗum. E kele ko ɗum woni waɗde e nder tandi territoire Lagine on. Position ji ɗi fof yimɓe ɓen no anndi. Kono hannde, ça ne sert à rien. Si on yenni, ça ne change pas la position. Si on wonani, ça ne change pas la position. Si ɗon faala, sa kala ko gerɗon, ko fo natin wonata. Parce que jamaa on no sikkude, awa ko kamɓe itti Alpha Condé. Ko ɗum ɗon non woni lan kirɗude. Alpha Condé, combien d'années jamaa on no combattude fii yo yaw? 10 ans. Ɗum no wayi, on anndi on accay o théâtre mon, o pese mon birdi birdi quoi, en fait. Argol faminana jamaa on, awa so waɗi poron parare o nangoyay Dumbuya. Duuɓi jelu, Alpha Condé no séquestri ɗo Guinéen ɓe ɓen, no jogiti ɓe malgré tout. Mi haalana on kadi, Alpha Condé était un civil, hein. Alpha Condé hari ko civil jo. Hari o alaa armée tawoowo ko wonɗo ɓaawo makko sina armée leydi ndi. Oɗo non tawde en himo mari unité. Mo mari unité tandi territoire la Guinée on. Tawa hay Guinéen ɓe wonɓe ɓe nder ton no huli on unité ɗon. Je vous parle à la connaissance des causes. Min na hottagol mi woni de. Ko la Guinée mi yahi, mi yiiri gite an ɗen. Hiɓe mari unité marɗo force e tandi territoire on. Lande kadi walla noddon siɓɓe mon ɓen. Nanon ko ɓe haalanta on kon fii force spéciale. Na mi haali en. Awa fii Danso Kuruma no mama ɗo, est-ce que goɗɗo yalti Lagine wi'i no walla way? On yii? Est-ce que on yii aɓe on ɓe wadde ɗo poro parare fof goɗɗo no ŋeƴƴa? Hay mo gooto, sina fenaande. Mela meɗen anndi ko on nder ton ko. Wallahi, billahi, tallahi, hakkunde an e Allah, mi woni on haalande. Ko woni kon Lagine, ko enen wonɓe ɓen ailleurs, ko enen ɗum woni dérange ude. Moi, je connais ce que dedans. Et je parle à la connaissance de cause. Fii on ɗum, mi rappela kadi, wiimi e awa, andite ko Alpha Condé yahi. Wanaa warayɓe ɓen iwi de. Ça d'abord, il faut que les Guinéens mettent en tête. Andite moƴƴa. Je vous rappelle, janngo janngo kadi, aroya yi'on. Mi wi'i ko Alpha Condé yahi de, wanaa warayɓe ɓen sanza. Système on no ɗon. Ça soit clair pour tout un Guinéen. Landi janngo janngo, ko buy aroyta kadi wulloygol. Si tawoyi faale buy waɗoyi. So e menen, meɗen wiide en waɗu doy, e resimise, e reste calme, ande kon to faala ɗon, ande kon to yaa ton, ça soit clair pour tout le monde. Ɗum no wayi, ka CEDEAO arno Lagine, wi on kamɓe, ɓe yaltinay Alpha Condé par la force. Wannooɓe hekkude ɓen foppu Lagine. Commencez par El Sisi. Na, min go min mi aja kande kadi, moi je vais dans mes chemins. Je sais ce que je dis et ça reste clair. Hande e nder Lagine, hombo wonno arrogant, wonno wonde birdi birdire? Au nom d'Alpha Condé ɓuri El Sisi. Ça soit clair pour vous, eh. Na o birdi birdi ndaaro ton. E nder Lagine, ka zone Lagine. Ka nder zone Lagine. Ko hombo wonno wadde birdi birdire ɓuri El Sisi? Ça soit clair. Ay ɓe nangi mo kon to o naɓa. Ay o yalti ton, ko honɗum o wowli? Honɗum o haali? Ça soit clair. Min on uddutu gite mon ɗen, ta on jento birdi birdi. Sina ɗum, ça sert à rien du tout. El Sisi, o fuɗɗino haalugol, o fuɗɗi waɗugol birdi birdi. Geri, tappi, alaa ko geraaka. Yalti fus. Mi haalana on ɗo non Gineeɓe ɓen. Dumbuya waɗay mo faala Lagine, jam waalo tallo, gooto ŋeƴƴata. On anndi sabu on ɗum? Ƴettee ɗo exemple. Ka on nomi aéroport international Gbessia on. Ay jooni ko birdi birdi faal ɗon, haala woyen woyen. On va venir dans le sujet pour vous mettre à l'ordre. Anndi ton ko haala tun. Yimɓe ɓen faaminno, après dans 2 jours, awa innde aéroport on changete. Non, nous sommes pas d'accord, on n'est pas convaincus, il y a des victimes. Min ni on, ça ne sert à rien. Ça ne sert à rien parce que on anndaa système on nder ton. Onon ɗo fof on hayni on yiyaali. Est-ce que changeano? Ko honno aéroport on luttiri? Comment l'aéroport a resté? C'est quel nom l'aéroport a porté? Kono ɗum yalti fii ko fii on yaltuno waɗɗon birdi birdi ka Facebook, ɗum changeuno? Ɗum changeuno goɗɗum? Est-ce que ça changé quelque chose dans l'aéroport? Mais non, aéroport on hannde, faalaɗaa, yiɗuɗaa, añuɗaa, wonanɗaa, a wonanaa, ko aéroport Sékou Touré wona noddeede ka. Ɗon anndi kadi ko ɓe jaabii kon ka. Et ça soit clair pour vous, on ɗuytay o sarano o birdi birdi. Parce que anndi huunde ɗen, il faut que ça aboutit à quelque chose quand tu le dises. Il faut que les gens aillent à comprendre les choses. Mais anndi on traitay lan de tout. Parce que dans la réalité, ko récompense non. Mais non, la anndi, elles attendaient à cela. C'est pour cela, moi, quand il y a des gens qui prennent leur compte là, qui m'insultent, qui me traitent de tout et de quoi. Miɗo anndi hannde, je vous donne un exemple. Hadiya ɗo, ay ɓe nangi mo, ɓe naɓi mo maison centrale. Wonnooɓe commentude ɗo fof hannde la yi'ude réaction ji maɓɓe ɗin. Ginenɓe ɓen, ɓe jokkete an yaha ka kaso. Min lan anndi, je sais comment Madik Sans Frontières était en prison. Ay o naati ka kaso, o yalti, mi yi'ino façon ko yimɓe ɓen traiti mo kon. J'ai suivi. J'ai regardé bien. J'ai dit, voilà les récompenses que Madik a reçues. Moi, ça ne me dérange pas. Sabu na ɓe wi'i, yangindir, andindiri yangindirta. On se connaît déjà. Vous comprenez? Mais goonga kan, ko ma jama on andine ɗum. Woɓɓe jaɓi, woɓɓe sali, woɓɓe jali faamugol, woɓɓe faamaali, ɓe anda way la réalité c'est là. Kala wonɗo opposade Dumbuya, opposoto woni e hoore fenaande. Parce que a ɓura Cellou Dalein, a ɓura Sidiya, a ɓura Docteur Ousmane Kaba. Déjà hay si opposant no wole de yimɓe ɓen andaama. Honɗum waawɗa e nder mum? Ferme ta bouche, tu restes tranquille dans ton coin. Tanaadu e wonɓe ɓe e leydi ndin e tana. Parce que ɓen ɗon, hiɓe kalmani hoore maɓɓe. Parce que ɓe andi ko nder ton ko. Il connaît ce qui est dedans. Hiɓe andi système wonɗo nder ton. Hannde onon alaa yiide ko muusi kon. On alaa haalude ɗum ɗon. Ka Ousmane Gawal yahi, on haaluno goɗɗum? Est-ce que vous avez dit un mot? Ɗum on alaa yiide. Vous ne voyez pas cela. Ah, Bakary Koné yehi, est-ce que hannde o yi'i iɓe haala? Ɓe alaa haalude ɗum ɗon, parce que ɓe anndi, voilà, ko système ɓe woni inscrivude. Ok, dans la chance, on va revenir à nos beaux sujets. Comme habitude, comme souvent, nous, nous sommes là pour servir toute une personne qui veut entendre. Ok, chers Guinéens, chers compatriotes. Hannde mi anndintinna on taw, ko faamaali ɓee ɗoo taw, ko ɓe wi'i CNRD, y a des développements dedans. Mi holla on système, taw yimɓe ɓen waawataa yi'ude ɗum ɗon fewndo ɗoo, parce que wanaa ɗum faalaɗon yi'ude. Mi haalana on tun. On ŋalɗay kadi hakkunde en Allah. Vous allez vous étonner. Yimɓe ɓen jooɗoto, ɓe ŋalɗa kadi de plus. Parce que sa jokkaay fuy, hay huunde kadi jokkataa ma. Vous comprenez? Je vais vous dire cela, chers Guinéens, chers compatriotes. Mais mi haalana on. Mi hay si ko gooto ndaari lan. Min mi ndaaranooma des années et des années. Des années et des années. Moi, je m'en fous de ça. Ce qui reste clair, ko ko haaletee kon ɗoo lutta. Janngo, janngo, ɓen ndaaroyayɓe annda ɗum haalano ñannde goo. Ko ɗum woni réalité d'un influenceur blogueur. Vous comprenez ce que je vous dis? Je dis haut et fort. Mi haalanno on non kadi. Ka mi yahi Cap Vert, min ni on, la Guinée, ɓe joɗɗinay CNT par décret. Woɓɓe fuɗɗinugol, ho, ha, min ni, ok, c'est pas grave. Hannde ay wonno ɗon haalude ka gouvernement. Mohamed Bilavogui, premier ministre on. O fuɗɗino imposagol ka, ko on to yalti. Hannde himo ne'i. Parce que onon piiji no nder ton on anndaa. On anndaa ko woni kon feƴƴude ton. Mohamed Bilavogui, premier ministre, chef de gouvernement de la transition. Hannde o deƴƴa, est-ce que mo haalude? Ɗo yiide mo opposi goɗɗum, parce que on anndaa système on no woniri. Na ko wona kon haalede ɗo pocco paccaare. On taw premier ministre ɗon, o fuɗɗino opposagol. O wiya no, ɓe hollita lan fii aéroport on, no wattitiri nii, no naatitiri nii. Ɓe wi, he, sa fillitike ɗum, tu seras limogé, remplacé par quelqu'un. Est-ce qu'il a parlé un mot? Est-ce qu'il a parlé un mot depuis ce jour? On anndi. Wali. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. He, jama, he. O yaltuno, o yaltuno, o fuɗɗi haalude. O wi système on ko ni, ko ni, ko ni. Ka ɓe naɓunoo mo ka kamɓe artiri mo. O haali huunde wootere. Hay mo gooto. Ok, chers Guinéens, chers compatriotes. Mi holla on taw collaboration entre les deux États actuels. Parce que y a des choses ko tawata on faamaali. Hannde nini ni, Russie, Chine, no ɓaawo la Guinée, collaboration huis clos, tawa o kadi on imposay Doumbouya, un consort tawata on wata faamoyde fii ɗum. So yii o mo Mali ɗo, o dartike, o wii hannde kadi à bas les Français. Ɗon anndi hanki jemma, ɓe yawno ɓe bombardi camp militaire wonɗo ka désert Mali, camp français, hari ɗon anndi fii ɗum. Hanki, ɓe wari ton français jo gooto. Hari ɗon anndi fii ɗum. Hannde bimbi, on yii coup d'état mo ɓe lansi e Burkina Faso on ka. Anndi ko onon hawji. Haa ni taw on faamaali. Min, ko mi yewtata souvent, ko mi innata jeune conscient on. Fulɓe ɓe nago e jooɗi ɓen ka réseaux sociaux, ko wonɓe ɓe la Guinée, anndi ko mi anndi kon. Si tawi ɗon waɗa barki, hiɗon e jam, ɗon yiɗi hoore mon. Jooɗee, wonon ɓaawo opposant jo mon on, wonon tranquille, udditon gite. Ko feƴƴata kon ka social media ɗo fof ko birdi birdi. Birdi birdi parce que wanaa ɗo woni réalité on, ko ka terrain. Ok, dans ce cas d'abord, on va aller vers Mali. Je vais vous montrer des choses huis clos. Ko tawata onon, hari on anndaa fii ɗum ɗon. Maa ɗum hay si ɗon annduno, hara on yiyaani. Ah, alaa. Abbe mi holla on ɗo, vous allez voir. Voilà. Ɗon sikkude, anndi yimɓe ɓen no sikkude, ɓe faamondira. Kono woni faamaali. Kono woni faamaali de. On faamaali few. On faamaali ko woni kon, kono on faamoyay si ɓurii ɗo. Min on monanto lan, parce que lan arde mi haalana on ko on yiɗaa nanude. Ok. Oɗo kombo jooɗii ɗo. Si vous connaissez son nom, je vais montrer des preuves et c'est-à-dire, je vais vous détailler des trucs. Tawata min na haalugol tu wiya, ah, c'est ci, c'est ça, sans preuve. Oɗo ko on boni. Est-ce que vous le connaissez? Vous allez voir ici. Ko nde lan yi'a ɓe RPG ɗo no faamina Dumbuya ko kamɓe wonani. Haray ɗon kirɗa lan quoi. Parce que, c'est-à-dire vous utilisez les inconscients contre des gens. Na mara. Ok. Ko hombo jooɗii ɗo? No min mi hollay on tun taw na he, ko yimɓe ɓe woni wolde ko Facebook ɗo no poroparanno, ɓe anndaa taw hay no leydi ndin taw woniri fewndo ɗo. O yii taw, Amara fewndo ɗo imo Mali Bamako. Vous comprenez ce que je vous dis? Actuellement, il est à Mali Bamako. Himo ton. No woodi piiji tawooji. Mi faalaa kadi haalude. Mi fankay tun, mi jokka haaju am, mi sela yimɓe ɓen, ɓe poroparanno. Mi ara, mi waɗana on piiji, mi feƴƴa. Wallahi, billahi, tallahi. J'ai des preuves. Kan si mi tappii ɗi ɗo, hay kanko Dumbuya tawoyay, oui. L'enfant est dangereux. Mais c'est pas la peine parce que lan anndi, si mi waɗi, ça n'aboutira à rien du tout. Je pousse pas un Guinéen dans le danger. No woodi piiji tawooji onon on anndaa e fii majji taw. Hakkunde e Allah. Ñande kala kadi annduɗon fii majji, on tawa e ɓe RPG ɓe wonɓe yaltude ɗo, waɗa ho, waɗa haa, waɗa hii. On tawa e fop ko birdi birdi. Amara fewndo ɗo ni, himo Mali. Il est au Mali. Piiji no nder ton tawooji hakkunde e Allah. Koye ministre oy ɗo fop, ministre ɓe Mohamed Bilavogi ɓe fop ko birdi birdi. Ɓe anndaay ko woni feƴƴude à l'intérieur. Ɓe anndaa. Ɓe anndaa ko woni nder ton. No woodi wonɓe ni ka gouvernement. Tawooɓe ɓe anndaa ko honɗum woni feƴƴude e nder système on. Ɓe anndaa ko honɗum woni feƴƴude e nder système on. Min mi accaaka e wi'ugol jamaa on, c'est ci walla c'est ça. Ce que je vais vous dire, c'est ce que je connais. Et souvent, ko mi anndintin tun jamaa on, ko waɗugol doy fii ta on naatu e teena yeeya e hoore penaale. Ok. Dans ce cas, je vais montrer des choses. On anndi hino ɗo ni fewndo ɗo Amara. Hino ɗo ni e colonel Assimi Goïta. Donc, vous voyez, toujours encore, c'est des mêmes gardes qui sont en Guinée, qui sont comme des forces spéciales, qui gardent le même système. Ndaare moƴƴa, ami alana on de en, la Guinée. Min naali de ko iwri ko Allah. Kono intimidoowo Dumbuya. Min mi anndaa on taw. Mi yi'aali mo yahoowo wi'a, oui, min miɗo waawi intimidugol Dumbuya. J'ai pas vu. C'est-à-dire, e nder armée on fop taw, il a pu maîtriser. Ɓe o ndaari o tawi ɓee ɗo fop, ɓe dimba, ɓe fop o soofintini ɓe e leydi. Ɓe fop maɓɓe o puucintini ɓe. Je vous rappelle aujourd'hui, même les commerçants, tawooɓe waɗayno polygamie e nder saare nden, ɓe fop maɓɓe taw, o maîtrise tout un commerçant, soit Peul ou soit de qui ce soit, fop o waawi maîtrisude. Fii honɗum? Hannde taw, o ari taw, o frappi commerçant ɓe ɓen ko tawata hino muusi ɗon. Ko tawata hari no waɗi clanji, clanji, ko nano ton Gowa, ko nano ton, et cetera, et cetera. Il a pu régler tout cela. E discours makko feƴƴuɗo on, o nana nde ñande min a commerçant ɓe buy, yawɓe golludugol. Ha? Yawɓe golludugol e Alpha Condé no faala golludude e Dumbuya. Hannde non taw commerçant ɓe ɓen fof taw o frappi ɓe, o anndintinni ɓe hannde kadi monopole alaa e nder leydi Lagine ndin. Ɓe heɓi on problème ɗon. Je vais vous donner un peu de détails avant que miɗo arde fii Danso Kuruma, mi haalana on tun pourquoi il est nommé, e ko honɗum woni rôle makko on, e ko honɗum kadi o waɗoyta yeeso. Mankata kadi. Annde, e tandi territoire Lagine on, Ginen ɓe buy hino woodi iwɓe wonana, mais ko fii honɗum Hannde ko fulɓe ɓen tun woni positionagol e opposagol. Kon ɓuri lan mettude e nder programme fow on, ko enen kadi yaltuno holli no faala yo Alpha Condé yaw. D'accord? Ko enen holluno hiɗen faala yo Alpha Condé yaw. Et pourquoi dans 3 mois? E kamɓe kadi ɓe haalanno mo e nder 3 mois, enen en opposoto mo. Vous comprenez ce que je vous dis? Hannde no waɗaali taw hay 4 mois, woɓɓe goo fuɗɗike yaltugol. Mi annduno, mi wattituɗo ni. Est-ce que ko onon woni destin Allah on? Hiɗon annduno Dumbuya arayno laamu e o saa'i ɗo, hiɗon annduno? Et il y a des gens qui disent ils connaissent, mais ils connaissent pas. Aye min, hiɗen annduno justement Dumbuya arayno o wona président de la transition fewndo ɗo. Mais non, on ne connaissait pas cela. On jaɓaali respectugol coordination ko duwa kon. Hannde, ɗon wiide o faalaaka waɗugol élection. Est-ce que hannde opposant ɓe Lagine ɓen no faala yaade élection? Est-ce qu'il y a des opposants exactement qui veulent aller aux élections? Les opposants guinéens, est-ce que exactement hiɓe faala yaade ka élection présidentielle? Hannde on yii Sidiya Touré, on yii Docteur Ousmane Kaba, on yii nannditayɓe non, ɓen ɗon opposike. E hannde enen fof ɗen anndi ko Cellou Dalein woni opposant principal leydi ndin. Ko kanko mari puissance. Kanko, si yahaama ɗo, ko kanko gañoto. Kono e ɓe anndi hannde, ɗum ɗo wata wonugol. Ɓe wakkilike balansugol. Ɓe faalaaka élection yahe. Ils préfèrent, hiɓe préféri fita élection yahe, ɓe mali gansa programme o. Hara yahaaka wontire ni, hara fi transition haaletaake. Ɗum ɗo ɓe jogiti on position ɗon, hiɓe appuyude. Ko ɓuri lan mettude fof, c'est des inconscients qui ne connaissent rien. Hara hay huunde alaa ko ɓe anndi e système no woni yaarde non. Ɓe non kadi faaminana yimɓe ɓen, ça va mal en Guinée, hara ɓe anndaa ko honno système on woniri nder ton. On faamine? Jooni non ka nder système kadi, ka nder système ton, Fulɓe no woodi, Maninka no woodi, Soso no woodi, Forestier no woodi. E nder système ji ɗin fof, nder ton, il y a tous les ethnies. Ɓe haala e haalaaji ɗin fof kadi. Dans ce cas, ce que je vais vous dire, hannde, mo no faala waɗay doy, mo no faalaaka yo ofonsu ndaara. Ayyana hoore ma, gooto haalantaama. Hay gooto haalantaama. Toi-même, tu vas voir avec tes propres yeux. Ko nangi kon Alpha, ɗum accata e gooto. Ko nangi kon Alpha Condé, ɗum si no acca goɗɗo. Na hannde haalete, le moment viendra, vous allez voir. Onon tigi taw joɗɗum yo non, c'est pas vrai. Hannde ko ɓuri lan mettude, hannde ɓe ƴettude Danso Kuruma, ɓe utilisa, ɓe faaminana yimɓe ɓen, awa, c'est lui l'ennemi. Et c'est pas Danso Kuruma l'ennemi. On ko wonno waɗde kon fop, ko wonaa ɗo jonneede ordre, yo waɗu. Ko wonno ko waɗde fop, ko neleteeɗo yo waɗu, parce que ko système. Awa, saa'i non aray, ka CNT on nominaaɗo, tawata hannde a haalata, parce que wano hanki, min ɗum non, FNDC ko fenaande. C'est des fake. C'est pas des vraies luttes. Ɓe trahisu jama on, ɓe continue projet ji maɓɓe intérêt. Hannde non ko ɗo anndoton, FNDC exista e nder leydi Lagine ndi. Société civile exista e tandi territoire Lagine on pour les intérêts de la Guinée. Ala, hannde intérêt ala ko yette kon société civile, ala intérêt hannde ko yette kon FNDC e tandi territoire Lagine on. Annde non, ko combien de personnes maayi fii FNDC? Combien? Ko groupe njelo maayi fii ka FNDC? Njelo. Hannde on wi'ay, Doumbouya, c'est un petit devant vous, vous le disiez aujourd'hui, vous avez cette bouche de le dire. Mais ñande o nanguno Alpha Condé, ko honɗum wonno ɗon haalude? Honɗum wonno ɗon haalude? Si mi nani yimɓe ɓe no waɗa goro garare penale, no wi'a, "Ah, c'est grâce à nous, Doumbouya nangi Alpha Condé," ko fenaande. A waɗi ɓe yaala Guinée. Toute personne qui vous dit son complice que Doumbouya, ah, ko kamɓe waɗi kuufi yo Doumbouya nangu Alpha Condé, ko fenaande. Si tawno ko kamɓe nun, ɓe yahayno Lagine, ɓe tawe ton. Habbe to ha ñande ɓe yahi. Habbe haa ɲande ɓe yahi Lagine, ɓe yi'anay hoore maɓɓe. Min ko min nata on, je vois. Kadi temps Alpha Condé, on connaît ce qu'on a subi, nous les Peuls. Hiɗen andi lette e tampe e sasineede e raɗeede ko heɓuɗen kon. Enen fof ɗen andi ko yeeso men feƴƴi. Waɗaali hay lebbi tati. Buy maayi, cuuɗi buy liɓaa. C'est-à-dire, si ɗum déclenche, on aura un sérieux problème, hein. Un sérieux problème, parce que ɓe yahay, c'est-à-dire, na hay lanɗo on waɗoyta problème o. Ko ɓen woni ɓe faalaaka fulɓe ɓen exista e nder Lagine. Ko ɓen no yahata utilisata force fii déstabilisugol en. Parce que si tawno hani Alpha Condé no woodano, haray no waalindira cité, causa, hari ɓe waɗi peyaaji ko tawata hannde kadi Pullo Fuuta wata memminaade. Tawi bus cuuɗi mum liɓaama, hootiri Fuuta. Hannde no oɗo ari, o change stratégie Alpha Condé on. Mais système wonɗo ɗon on, buy no wi'ude système on changeali. Parce que no ton buy, ko ɓe wonno profitude, ɓe wata hannde kadi profitugol ɗon. Donc, ils sont obligés de passer sur un super tic-tac, fii wi'ugol on, Doumbouya ko nii, walla ko nii, walla ko nii. Mais comment, onon ko honno yiiruɗon erreur Doumbouya? Même pas 3 mois, comment cela? Guinéen. Ok. Aray fewndo ɗo ni, je vous rappelle d'abord, il y a des choses que vous n'avez pas vues d'abord. No woodi piiji ɗi on yi'aali. On yi'ay non. On yi'ira e gite mon ɗen. Hakkunde Allah, si miɗo waɗa birdi birdi. Ça me fait rire, hein. Ça me fait rire trop même, parce que mi andi on waawaali faamude. Kono on faamataa fewndo ɗo. Ay. On waawataa yi'ude ko mi woni kon yi'ude min. Kono on yi'oyay. Ara na hannde. Ok. Fewndo ɗo ni, ɓe yaltinani en vol iwowo Mali ara Lagine. Vol on no wi'ee SKY Mali. Na gootal goy, c'est pas un seul avion. Et puis mi haaluno ɗum ɗo ato hewtude hannde. Mi holla on kadi ka avion on tippi ɗon. Ko ɗum nde ɗon jooɗo, CNRD ɓe wi'i on ko développement. Wona élection de. Nini ni, Mali, Lagine, ɓe heɓi plan heɓugol avion iwowal Mali ara Lagine. Hakkunde Allah. On anndi, sago mon, ko mi woolan on kon tun, ko welata on. Kono, min ko mi anndi kon, mi haalanta on. Ko mi yi'i kon, ko mi anndi kon fii mun, ko mi anndi ko réel, wanaa campagne, wanaa birdi birdi. Vous allez voir ça avec vos propres yeux. Vous comprenez? Ndaaree ɗo, o vol ɗo nini ni, o débutay woni gollugol. O débutay woni gollugol e tandi trottoir on. Ono faala mi wi'ay, il est déçu de moi. Y a pas de problème. Parce que wonɗa déçu, a wona déçu, min ko ko woni ko Lagine, mi won ma haalande. On yi'oyay non kadi, tawon kadi ko ɗum woni. Kono mi faala on rasirude. Min, ko mi anndi tun, ko woni kon clair ka tandi trottoir Lagine, so on faaminaaka ɗum ɗon, on sikki ko fenaande arata ɗo waɗa pompare si kon ko ɗum marsinta, ko birdi birdi wonata. Min alaa ɓurɗo lan faaleede fii yo Cellou Dalein laamu. Je vois pas cette personne-là. Mais min ko mi anndi kon tun, ko mi yi'i kon, laaɓanay on pos, tawon hay fus kadi on waawoyta si Doumbouya wi'i jooɗoto. Rien absolument. Ndaaree taw Mali. Ndaaree Mali, malgré frontière ji ɗin no ferma contre maɓɓe. Malgré y a toutes choses, hein, au Mali, kono hiɓe résiste. Piiji buy waɗoyay ɗo Lagine ko tawata mi yiyay ɓe no faala basorde wi'a ko ɗum littiroyta contre Doumbouya, ça ne marchera pas. Min tun ko mi faala andintinde Pullo Fuuta fop. Wata on jaɓu ko satti satti o, ɓe waɗa rassemblement, wa si tawi ko enen woni faalaaka Doumbouya. Min ko ɗum ɗon tun mi faala andintingol Pullo Fuuta fof. Wata en jaɓu ɓe utilisa en contre Doumbouya. So on waɗi ɗum ko hakkille men, nafa en yeeso. Si waɗaali, ko feƴƴi kon ɓaawo, waɗa ɓuri ɗum kadi. Tawon ko pire. Hakkunde en e Allah. Billahi, wallahi, tallahi. On yoyay non. Min ko mi wiyata Pullo. Si tawi ɓe waɗi Danso Kuruma, mettaali Soosoojo, mettaali forestierjo, mettaali maninkaajo, kono no mettirta Pullo Fuuta. Pour quelle raison? Pour quelle raison tawata onon ɗum ɗon waalanaaki on? Fii honno? Ay, na enen tun woni Lagine. Mais à chaque moment, on jaɓata opinion yimɓe luttuɓe ɓe. Fii honɗum ɓe waɗi on ɗon, tawɗon waalanaaki on, tawɗon ngo waɗu birdi birdiire. Mi woɓɓe yehi haa ɓe yenni ay Dumbuya, ɓe yenni ay neene makko. Pourquoi vous le faites? Ɓe holli awa, ɓen wonɓe waɗde ɗum ɗon holli ko Ousmane Gnelloy e Fatou Gnelloy wonno ko wolde hoore mon, donc vous montrez c'est réel. On doit ka jogagol on comportement. On doit ka jogagol on système, on stratégie. No yurmi ko en fait. Andi ɓe wi'i, wowleede bona, ko tawreede boni. Hannde si mi yi'i certaines personnes qui ont leur compte, je sais pas, ono gasara ko faux compte ji ɓe woni utilisde innde yimɓe, ɓen ɗon yalta, commenta, yenna Dumbuya, pourquoi vous le faites? Ko honɗum ɗum ɗon nafata on? Vous avez quoi dedans? Vous avez quoi dedans? Ah, mi haalana on ɗo non. Si on yi'i hannde procureur de la République on, parce que mi haalana on ɗo, monsieur Sarlit. Si on yi'i taw o ari, o waɗi avertissement. O wi'i on honɗum? O wi'i kala yennoowo ka social media nodda à la division et discours haineux, la personne sera poursuivie. On anndaa ko fii honɗum ka? Ɗum ɗon kadi mi ara on jooni haalangol. Parce que hannde, ko ɗon minata yimɓe ɓen, ko ɗo buy repérete si tawi ko Lagine ɓe jooɗii. Si tawi ko Lagine jooɗii ɗon, ɓe repéray on. Ɓe nanga on, hara on anndaa ko honno nangira ɗon. On anndi ko honɗon kon utilisude. Jooni ɓe mari système Lagine, système foruɗo, système technologie. Ɓe développe structure maɓɓe on. Kono wata famde on, yoyay non yeeso. So en taw avertisi on, ñande sariya jooɗi Lagine, buy wullay, kono en ɓuroray. Busi wullay, kono ko enen attoto ɓurde wullude. Sabu honɗum, hay si ko Sellu laami hannde, fulɓe goo opposoto. Moi, j'ai compris cela. Hay Sellu Dalen woni élu, o gañi, fulɓe goo opposoto mo. Ɓe wi'a, non, c'est pas comme ça, ko menen ko ni min faalirano ko ni. Déjà, no woodi kadi hani opposiɓe dans la cité. Mais dans ce sens, so e procureur de la République on, o avertisi, o wi'i on, hannde kadi yennayɓe ɓen, noddooɓe ala heen, waɗirooɓe ni e ni, ɓe poursuivay ɓe fii ɗin piiji ko ɓe woni waɗde ɗon. Fii honɗum? Fii honɗum ɓe waɗirta ɗum? Ko parce que ɓe anndi hannde kadi ko ɓe imposoyta ko Lagine, woɓɓe jaɓoyta ɗin piiji ɗon. Ɓe yaltay, ɓe nodda ala heen, walla ɓe yalta, ɓe yenna cadre ɓe ɓen ton. Jooni non e nder ɓen ɗon, e nder ɓen ɗon, ko ɗon ɓe repéroyta buy, ɓe intimidoya kadi bus. Ça soit clair pour vous, yo ɗum laaɓan on pos. Mo no faalaa non wonana, mo no faalaa acca ɗon. Min on, ko mi anndi kon, ko mi faami kon fii mun, ko ɗum mi woni on kadi haalande hannde. Mo no faalaa naɓora, mo no faalaa acca ɗon. E hannde non, ɓe nomi Danso Kuruma. Ɓe ittataa mo de, fii on haali en. Fii on haltii ɗo, on poro parannike, on yenni, on waɗi piiji mon goo. Ɓe ittataa mo de. Ɓe ittataa mo fii système gooto kadi. Fii on haali ɗo. Hay so on wi'i Lagine foppu yaltay, Danso Kuruma wonay président de CNT. Yalta fus. Rien absolument. Et puis kadi ka haala ɗo, ko 3 jours ka haalete, yimɓe ɓen yejjita ka. Goɗɗum goo kadi ara. Hakkunde e Allah. Hee! Awa ɗum ɗon non woni stratégie mo woni imposude on fewndo ɗo ni. Aray ɗo hannde kadi tawata, et j'ai compris bien sûr aussi, yimɓe buy faami hannde kadi ɓe RPG wata utilisude en contre Doumbouya. Mais no arde tawa, et dans 3 jours cela, tawa e haala Danso Kuruma on haaletaake. Tawata hannde kadi gooto haalata. Hay personne deƴƴa okko. Waawa si waɗaano e nder Lagine. Ça vient, hein? Hino arde habbe tu seeɗa ni gokkun ni. Ça fait, je dis dans 3 jours, ara e tawata hannde kadi innde on ɗon alaa ka haaleede Lagine. Tawata on page ɗon o tournaama. Yejjite gay ko kanko woni président de CNT. Sabu on ɗum, parce que Guinéenɓe ɓen, en alaa objectif bien déterminé e litto mo jokkuɗen on. Yimɓe ɓen, ɓe alaa motif, ɓe alaa e huunde tawoore, ɓe jokki nde, hara ko ɗum woni objectif maɓɓe on, ko a Guinée ɓe ɓen alaa ɗum ɗon fewndo ɗo. Donc, ko min haali, ɗum ɗo waɗay ɗo pompan. Déjà ko ɓe waɗiri ɗum ɗo, ko fii tournugol hakkille Guinée ɓe ɓen. Déjà hakkille Guinée ɓe ɓen désorienté. Fewndo ɗo ni, la Guinée fof ko woni haalude, ko fii ko honno waɗa comme président de CNT. Et voilà, ils sont pires sur leur mission. Hannde so on ndaari, depuis aéroport on innde mum sansa, ɗon hannde goɗɗo no haala. Ɗum ɗo yejjitaama. Hannde ko fii Danso Kuruma wona haaleede. Awa no arde, ko tawata ministre ɓe bus kadi limogete. Awa ko ɗon non woni ko yurmi kon, hein. Je vous dis, ça vient. No arde ka gouvernement Bilavogi, directeur bus weccintinte kadi e leydi. Ko on suma non, he, laajila. No ɓe ittiri ni o ministre de la justice ni. Winde maro en, ko mi woni on haalande. No arde ministre ɓe bus ka gouvernement Mohamed Bilavogi, yewteteeɓe. Kon suma non kadi jotto ɗon wiyon, i, oɗo kadi ittaama, oɗo kadi wattaama. On fuɗɗi tawgo yaalugol parce que on anndaa ko woni kon nder. E gooto kadi waawataa changude ɗum ɗon, sinaa Allah. Min ko mi yi'i kon, personne ne peut changer cela. On système ɗon, sinaa Allah changeani en. No arde ka système, tawata ɓen ɗon bus e maɓɓe, limogete, itte, pan hara ko décret itti ɓe, goɗɗo watte. Jon non ka CNT, mi yimɓe ɓen no janngude ton lisiji, no wi'a ɓe yimɓe ɗo no noma, ɓe ɗo no noma. Moi, je vois que c'est pas mon problème, moi, en fait. Parce que mi lan anndi Danso Kuruma tun e hoore mum, il n'est pas dangereux. Kono hannde, ay on ɗon ɓe anndi si ɓe waɗii mo ɗon, waɗay polygamie, yimɓe ɓe jokka ɗum ɗon, haa ɓe prépara goɗɗum goo. Ko ɗon wonɗen ukkagol. Jooni non, dans ce cas, je vais vous dire, chers Guinéens, chers compatriotes. Hannde ko fewndii ɗon, Guinéen jon si no faalaa heɗoo, faama ko woni kon arde. Ça, je vais vous dire cela. Danso Kuruma, so ari hannde, aynini Guinéen ɓe ɓen fof yiɗaa mo, hay gooto. C'est-à-dire, onon de wonɓe ɓen haalde, on wi'i on yiɗaa mo. Je peux pas dire que tous les Guinéens, je peux pas généraliser. Il y a des Guinéens qui disent qu'ils l'aiment pas. Ok. Ay non holli ɗum ɗon, hiɗo mo mari puissance. Hannde so aroyi, ay ɓe wi'i ko CNT on wowlata, ko a wonde tuma Dumbuya wonata. Awa ko ɗon non ko yurmi ko woni arde. Daw, jooni mo hulu ɗon on, on mo on faalaaka fii mum. Ko on ɗon arata hannde kadi wowlana on, awa ko haa wonde tuma président de la transition on jooɗoto. A ko ɗon non woni golle ɗen. Ko ɗon woni plan on. Ko ɗon non ndaaroton ko yurmi kon. Tawon wonɓe ɓen haalde ko hunndukooji tun mari. Tawon non marsoyta ko ɗum min ni on yo waɗu doy. Anndi ton tawo. Chargé, ha? Remonté d'abord. Chargé programme ji mon ɗin. Rondite moƴƴa. Falo ɗon. Hiɗen fokkiti ka woɗɗi. No arde non jooni, on mo huluɗon ɗon Danso Kuruma. Ay mi anndi ɗon huli mo vrai vrai. Jooni ko on ɗon woni arde. On ɗon woni arde. Haala. Ko haa wonde tuma transition on wonete. Voilà. Si on ɗon ari, o haalana on justement si Dumbuya waɗay 3 ans, si Dumbuya waɗay 2 ans, si Dumbuya waɗay 5 ans. On suma no yalton wi'on on ɗum. Wi'on o traiti on. Wi'on o trahisi on. Ko ɗon non problème o watta. Parce que mi haalaniino on depuis ka mi woni Conakry. Mi inni 6 mois on, ko natin yaltata. O waɗa jooni 6 mois. O watta kadi 6 mois wona hitaande. Ɓe wi'an ko année blanche. Yalta fus, CNT jooɗo. Si CNT on jooɗike, Danso Kuruma on mo yi'oton ɗon, mo waawi nde jooni, fii yo transition on feewu. Menen CNT, men inni o Dumbuya on 3 ans. On suma yalton wi'on on ɗum. Fo nati yennon aron kon. Et puis on suma non, ɓen yaltooɓe yenna ɗon kadi fop, walla yaltooɓe critique fop, so on yahoyi la Guinée, ɓe waɗoyay on tan ko Alpha Condé wonno waɗde certains influenceurs blogueurs guinéens. Yeah. On yoyay non, yi'on kadi on système ɗon, tawon on saa'i, haray la Guinée on susta tippugol. E zone ma on, tu peux pas aller. A wata yaade. Ta susta tippude. Parce que min miɗo ɗo en personne. Min miɗo ɗo. Tan Alpha Condé. Mi sustano yaade la Guinée. Tout le monde sait cela. Pour mon opinion personnelle, pour ma position. Et certaines personnes qui faisaient ce que je fais, ɓen ɗon kadi naɓano kaso. Woɓɓe dogi, hay wonɓe Conakry ton dogi yalti. Hiɗen anndi. Ko système stratégie fort ɗo, ko plan janduɗo ɓe joɗɗini ɗo. Koko woni super fort. Tawata ɓen ɗon kadi suusoyta arugol. Min mi innata o wonay, mi annda ɗum, na ena mi jogiti destin. Mi annda so wonay 1 an, so wonay 6 mois, so wonay 4 mois. Moi, c'est pas mon problème, je sais pas. Ça ne me concerne pas. Mais en réalité, je vous dis ce qui est clair. Mi haalano no mi haaliranno non kadi Cap Vert, ko décret ɓe nominirta président CNT on. Ko ɗum kale waɗi. Awa ɗo kadi, ɓe installay woni ko ɓuri kon kadi forude e système on. Ɓe waɗa président de CNT on déjà ɓe waɗi mo, ɓe waɗi liste yimɓe jooɗotooɓe ɗon ɓen, ko ɓen ɗon kadi haaloyta ko haa honde tuma Dumbuya jooɗoto. Si ɓen ɗon aro wiyo yon ɗo goɗɗum, kon suma non anndoton. Kon suma nan ton ɓe wiya, "Nous sommes là, on va combattre le système." Vous allez rester combattre. Vous allez rester à combattre wi'ugol, "Menen meɗen ni, men sanzay, men waɗay ni." On suma non kala yaltuɗo manifesti. Si ɓe récupéri ma, tu es foutu. Comme Roger Bamba. Si ɓe nangi ma, Allah waɗi a maayal ton, ɓe naɓete ɓe maroya. Ɓe mari ma ɗon. Ane, a taway ko wolte kon ka Facebook, a taway wana ɗum. Ko ɗum waɗi, mi wi'i, ɓe heɗotooɓe lan faama, yo ɓe ardin hakkil. So on ardinaali hakkil, min miɗo waawi fermude kumpaajo am, mi jokka activité am, mi yaha yaadu am, ça ne me dérange rien du tout. Mais, vérité on ko ma andon, awa birdi birdi on, nafoyta fus yeeso. Fo natin, hay fus kadi waɗoyta. On yoyay. Kadi, ko andoton, on angi Alpha Condé, malgré tout, ɓen ari wo ɓe mari donso, ɓe mari piiji fof, konto yalti, fus yalti. O nangi Alpha Condé, o jogitii mo, o ñiiɓini mo e zone la Guinée on, tawi alaa waawɗo haalude. Andi buyno ɗo, ko e télé, walla on ayni Dumbuya no feƴƴa. Lande ɓe ɓe Kindiya, ka ɓe seedi ɗon. He, je vous dis, je vous dis et je vous répète, min naa mi Alla goy. Min hande, c'est-à-dire hay mo nani goɗɗo no compara ɗin piiji, on ta vous êtes pas humain. Ko ma andon, ko honto fewnda. Nani ko goɗɗo woni comparude. Min, non, min ko mi neɗɗo on fuu si on, tout simplement quoi. Mais, jaɓu goonga kan, sa jaɓaali goonga kan. Non, aujourd'hui, moi je n'impose pas des gens. Quand il s'agit de venir vous donner mes informations, ce qui est important pour les Guinéens, je ne demande pas les gens de partager. Il y a des vidéos que je m'impose moi-même. Je dis, partagez-les. Et quand ça s'agit de vous donner des informations pour les intérêts de ces personnes qui veulent écouter, mi nata goto partage. Vous comprenez? Min, si tawi ko info, taw no wonani lan important, min na yimɓe ɓe yo partage. Mo partage. Mo partage, j'ai de même visibilité que toutes mes vidéos. Donc, il y a des choses que je veux dire. Il y a des choses aussi que je vais pas lui dire. Si ɗon faala, on wi'ay, o wonata président CNT, ça ne sert à rien du tout. Déjà, il est devenu président de CNT. Vous comprenez? Il est devenu le président de CNT. Andi si ɗa arde haalana goɗɗo ko yiɗa nande, watta oblige mo yo waɗane hunde. Tu comprends? Min, si mi ari haalangol ma, ko mi andi kon a yiɗa nande, tu veux pas entendre. Mi obligeata ma, ya waɗu. Sa waɗaali, sa waɗi haaju ma. Ko woni janngo janngo, a anndoyay ko honɗum Paykun Saare wonno ma haalande. A yande son partage ali o vidéo. Janngo janngo, walla faɗɗi janngo, walla ñande goo, ko onon kadi arata partage oya mo. Parce que on annday ko ɗum wonno goonga kan. O ine, min mi sokka juuɗe de. Hiɗon kirdiga. Donc, oyo avion ɗo, il y a deux États très puissants qui sont derrière la Guinée. Tawata Guinéenɓe ɓen, woɓɓe no anndi, woɓɓe anndaa. Woɓɓe no anndi, woɓɓe anndaa. Je dis, il y a deux États très puissants. Kala mo yi'uɗon, Chine, Russie, ɓe soutenir Mali, yo on anndutu ko même personne woni soutenoyde kadi la Guinée. Ɓe lance ko wiyetee kon francophonie en Guinée. Ɓe ittay ɗum fes, ɓe wallina francophonie. Tawata fii ɗum haaletaake. So ndaari hannde, hay médiaji bus haali fii monopole on la Guinée. Il y a plusieurs médias qui ont parlé de cela. On faami ne? Il y a plusieurs médias qui sont parlés. Euro à la force, dollar à la force. Mais dans ce cas d'abord, aroyay ko mi haalani on ɗon fii on faamu. Wano SKY, Mali. O vol ɗo, o atterri ka aéroport la Guinée. Je vais montrer cela pour que on waawu yi'ugol. Ko onon jiɓi, ko onon jiɓi ko jokka kon. On jotto tawon ko ɗuma. On yi déjà, jooni avion heɓike iwoowo la Guinée yaha Mali. Je vais montrer les images. On yi o avion ɗo jooni, déjà o iwa e la Guinée, o yaha Mali. On yi ne? Voilà. Ɓe ini geri vol on. Ɓe hollata on ko e ɗi réalité ji ɗo. Min ko yimɓe ndaarata la walla ronka lan ndaarde. Ça me dérange quoi. Onon ɗon kirɗi quoi. Eyi non. Vous voyez? Kono, c'est-à-dire, quand le nombre de personnes me regardent là, ça me paye quoi? Onon ɗon mari problème, hein. Min ñande mi faala yimɓe ndaara, wo mi waɗa kadi fiyo yimɓe ndaara. Y a quoi, en fait? Kono ɗum tampini on. A wuti 800 personnes wonɓe ma ndaarude. Les gens qui laissent. Hay si ko gooto ndaaru ma, sois fier de ça. Moi, je fais pas ça pour les gens. Je fais que pour les gens qui veulent savoir. Voilà. Voilà. Vous comprenez? Je vous montre ces images pour que on waawu faamude. Voilà. Hannde vol heɓike, tawa malgré tout, Air France no sanctionni arugol Mali. Hiɓe sanctionni arugol la Guinée. Comment dirais-je, Mali Bamako. Jooni o compagnie ɗo, o compagnie ɗo, ɓee ɗo ɓe ari ɓe installike e nder Mali. Ɓe installike e nder Mali, hiɓe collabori kadi e société privéji ɗin. Yeeyooɓe billetji tawata Air France no impliqué pour leurs intérêts. Jooni non ko mi haalanta ɗo gouvernement Mali on. E passager ɓe iwooɓe Mali ƴawa e o vol ɗo ara la Guinée. Fii ƴettugol kadi vol yaara France walla ƴetta Air Sénégal. Taw waɗu ɗum. Ɓee ɗo e hoore mum, yo ɓe ɗaɓɓan hoore maɓɓe volje international. Iwooje, c'est-à-dire, aɓe iwo CEDEAO no sanctionni la Guinée, en même temps, e on no wiyetee, en même temps, e CEDEAO no sanctionni la Guinée, e Mali, en même temps kadi, e Air France kadi wo arata Mali. Jooni non, o compagnie, air compagnie mo heɓu ɗon ɗo, airline o mo jogiti ɗon ɗo. O ɗo non kadi imposé kala passager jo iwoowo ka mon Mali, yaha ƴetta la Guinée Air France, si tawi ko ka vol ɗo ƴawata, yoɓi non Air France taxe. Parce que c'est des traites. Ko ma boycotten kala ko tawata France no fallude Afrique. Wano station ji maɓɓe Total, wano entreprise ji maɓɓe ɗi tawata ko kamɓe jeyi, fop boycotta. Ay hannde, Mali waawi heɓugol structure fooruɗo waawoowo imposude airline iwoowo la Guinée ara, iwoowo Mali ara la Guinée. Ɗum ɗon kadi ko huunde UNICEF marnde doole. Tawoore hari Alpha Condé ronku, e tawoo kadi laamiiɓe la Guinée ɓen bus, ɓe ronku fii ɗum ɗon. Il faut qu'on reconnaisse ce boulot ici. Ma yimɓe ɓen reconnaissa. Mais onon, ko maalon tun yi'oton envers vous. Parce que ko faala ɗon kon, tan on hewtaali. Ko faala ɗon kon, tan on hewtaali. Mais mi sikki, il faut que Pullo Fuuta wona fier e Colonel Mamadi Doumbouya, selon moi. Min on ɗo position an on. Wallahi, billahi, tallahi. Je dis, hay si ko deux personnes ndaari lan. Et je le dis et je le répète. Je soutiens Colonel Mamadi Doumbouya depuis le 5 septembre. Min ko mi neɗɗo. Si min ni ko enen mi changeata. Mi changeata on programme an. Min naa mi neɗɗo aroowo wonda e ma quelques instants et changer. Moi, je fais pas cela. Ay tun, depuis le 5 septembre, o nangi Koro, tawi les jours que je veux que Alpha Condé heƴu jogi, o nangi mo jogitike. Tout ce qu'il fait comme de bon et de bien, je vois que c'est ça la réalité. Je vais le faire montrer. Ɗum yo welo mo mettata, mi joganaaki gooto e fus. Rien absolument, hein. Watta birdi birdi. Tanji ɗin kadi aray, taron kay ko ɗum woni réalité on. Donc, dans ce cas, hannde on yo vol ɗo, o waawi resisugol, iwgol Mali, o ara la Guinée. Vous comprenez? Donc, o air ɗo, o fuɗɗoto woni gollude. Dans ce cas, il y aura des aéroports à Labé, il y aura des aéroports à Zérékoré, il y aura des aéroports à Kankan. Piiji waɗa yi on, tawa na min waɗi ɗi de, parce que ko homɓe non waɗata ɗi ɗo. Je vais vous dire cela. Ko o de puissance wonɓe ɓaawo maɓɓe, parce que mi haalana on, la Guinée. Ko feƴƴi Mali o feƴƴay la Guinée. Hannde, ko feƴƴoyta kon Mali, mono faala e wabbo ɗum la Guinée. Déjà ko on maapi e wolugol birdi birdire. Annduɓe ɓe réalité no anndi kon feƴƴude ka nder leydi ton. Aroyay tawa o vol mo yi'oton ɗo, o yahay, o iway Mali, o ara Labe, o iwa Labe, o ara Zérékoré, o iwa Zérékoré, o rewa Kankan, o iwa Kankan, o ara Conakry. Yi'oyon ɗon, ndaaron tawon ko ɗum kadi woni réalité on. Dans ce cas, il y a deux puissances qui sont derrière les deux États. Russie et Chine. Jooni non, ko ɗo Allah walloyta, wano Kindiya, Mamou, e Dabola, Bisigirima, Kouroussa, Kankan, e Djélibakoro, ɗon haa Kure Male. Ɓee ɗoo ɓe waɗoyay ɗoo laawol tawoowol kadi ko nafa leydi la Guinée ndin. Ça, je vais vous dire cela. Ngol laawol ɗon non nde ngol aroya kadi, ko sabu piiji on ɗum ngol ardoyta. Voilà, ça, je vais vous dire aussi. Ngol laawol ɗon ɓe waɗiray ngol ɗon fii intérêt Mali. Ngol laawol ɗon. Tawata hara ko appuyé par le gouvernement guinéen, mais pour les, hara ko ɗi état ji ɗa ɗiɗi waawi ñoƴƴugol. Ngol laawol ɗon hara piiji Malien ɓe iwooji ɗin ka port la Guinée, hara ko ɗon ɓe waawata rewde, ɓe yaha, hara ko facile. Ɗum ɗon kay no arde, ko blanc woni arde ɗon. Ko ɗum min non la Guinée, si opposant on faamondiraali, Doumbouya addunoyay on projet ji tawata Guinée ɓe wolata e fii élection la Guinée. Min ko ɗum mi woni yiide. Déjà d'abord, hannde on alaa yiide ɓe yiide o alaa contrat ji ka. Ɓe yiide wo mbuuɗi alaa. On accee seeɗa yon. Habbe ɗo dans quelques mois là, dans 3 mois. On yiyay ko feƴƴoyta ko la Guinée. Wallahi, billahi, tallahi. Stratégie keso heɓaaki. On yi'oyay la Guinée tawa naa no miijorɗon non kadi. No Danso Kuruma waɗiraa ni, ko nii kadi jooɗotoɗon, wonon étonné, ŋalɗon. Parce que on plan hay gooto alaa mo jogiti ɗon ko tawata hino woni dans le plan norme. Dans ce cas, hannde, y a un bon entendu entre le gouvernement malien et le gouvernement guinéen. Ça, c'est une grande chose. Parce que hannde, ko tawayno ɓee ɗoo jonnindiri juuɗe, ɓe faamondiri, ɓe waawataa hannde kadi arugol waɗa birdi birdi e o zone ɗoo. Ɗini goy, on jaɓataa faamude ɗum ɗon, kono on faamoyay e tanji aroyayɗi yeeso ɗin. Tawon way ko ɗum kadi woni feƴƴude la Guinée. No kirɗa la, parce que mi, si mi ɗon atta kala woni, si ko mi woni président de la transition o. Ara, vous me faites rire vraiment. Haray ɗon kirɗa la, si mi ɗon jooɗi ɗon atta kala, si ko mi woni lanɗo. Ara ɗo, ça me fait rire, parce que moi, ça ne me change rien. Ko mi woyi kon waɗde changeanta lan fus. Donc, dans ce cas, ɓee ɗoo ɓe collaboray yiyon. Mi sikki non, hiɗon faala yo la Guinée golle ka. Ka on faalaaka ɗum ɗon kadi. Ah, mi sikki non faala yo la Guinée golle. Ka on faalaaka kadi la Guinée yo golle. Yo, onon wonɓe innde ɓe non, vous êtes pas d'accord. On faalaaka la Guinée golle ne? Hiɗon faala yo la Guinée golle ka on faalaaka? O, si ɗon faala, ok, si on faalaaka kadi o waynude on faalaaka. Miɗo wolande on golleeji ko ɓe woni ko waɗde, on faalaka nande ɗum ɗo, ko ɓe ari wolna on fenaande. Binda on ɗum, binda on Dumbuya moƴƴa. Mi wata on haalan ɗum, parce que si mi haalani ɗo ko fenaande mi haali. Min e armée la Guinée on fof ko Dumbuya ɓuri moƴƴude. Yee. Min ko ɗum mi haalanta Guinéen ɓe ɓen fof. Ka on faala mi ar mi haalna on fenaande ko tawata alaa la Guinée. Moi, je peux pas dire ça. Mi wata warde mi wi'a on Dumbuya ko ɗum woni waɗde, ko ɗum wonde hara ko penaale. A sanda on ɗum. Il faut que les gens doivent comprendre cela. Awa, wonɓe ɓen sonkude fof, hannde waɗi Danso Kuruma alaa jindude Conakry. Il marche. Il fait ce qu'il veut. Il est tranquille là-bas. O aray kadi, o mettina on ɓernde. Parce que o anndi ko ɗum woni plan frappe on. Ko ɗon non mi habbi. O aray kadi, o imposa kon ko huluɗon e hoore mon. Sabu na ɓe wi'i, o mboddi ndin ko hunduko kon ka. O aray, o mettinana on. Ko ɗum waɗi mi jaabi naane commentaire goɗɗo, mi wi'i mo, de lourd arrive, billahi wallahi tallahi. Ay tun on holli, on faalaaka mo. O aray kadi, o holla on, il est capable de quelque chose, o waɗa kadi ko mettata on. Kon suma non yotton ko metti ko mi wolta, fanka e put kadi. Ferma hunduko an kon. Tawa on suma ko wawɗo ko argol yenna, walla argol kadi waɗa birdi birdi. Et puis o yalta kadi tawta kadi fus on wawata. Parce que ko Danso Kuruma aroyta. Sabu on ɗum. Déjà, CNRD heɓi puissance e hoore makko, puissance foruɗo. Ɓe andi hande, la Guinée gooto faalaaka ma ka, o yahi, ara o wi'oyo awa. Ya waɗa ko min wi'u maa ko. So yahi o wi'oyi ɗum ɗon, institution ji ɗi fof reconnaissa pour leurs intérêts. Ko ɗum woni ɗon on faamaali. Hakkunde en e Allah, Danso Kuruma. Mo waawi aroyde ɗo, o yiɗa Dumbuya e waɗu 3 ans. Si o wi'oyi ɗum, déjà si on heɗike interview, son excellence colonel Mamadi Doumbouya, ko o wi'oyi on ɗon, kanko, ko CNT on haalata durée de transition on. Onon yejjitii ɗum ɗon. On haalananooma ɓaawo ga, awa ko CNT on haaloyta, ko haa honde tuma transition on wonata. Mi faamii ko e poche e yimɓe ɓen ko ɓe woni kon sonkude ɗon, je comprends. Mi anndi ko metti on kon. Kono y a pas de choix. On n'a pas le choix. C'est quelque chose tawooji ko maa jaɓira non. Ɗum no wayi, wano Alpha Condé waɗiri troisième mandat, il faut que les gens acceptent cela parce que hari on saa'i en alaa stratégie mo waawɗen placeude tawoowo dimbayno Alpha Condé on saa'i ɗon. On faami? Donc, Danso Kuruma aroyay, o ukka ka e hoore men, tawoowo mo waɗaali attention, o naada hoore makko e problème. Hara kanko mo jooɗi ka makko, ɓe jonni mo gardi. Ay, ɓe haalaniino on ɓaawo. Ɓe wi'i on ko CNT on arata wowlugol durée transition go. Jooni non, onon on ɗon nomaama tun on opposike mo. Non, min faalaaka o, o wontaa ɗon. Jooni non ɗa anndi, wi'uɗaa ɗon yo wonu. A wi'a yo wonu. Kanko o wonay, parce que na waɗi mo ɗon. Vous voyez ce que je vais vous dire un peu? Vous voyez ce que je, non. Vous voyez ce que je vous dis? Ko maa jaɓon goonga kan, hay si welataama. Acceptable parce que iɗa anndi ko woneɗaa ko wowlaneede. Ko ɗum woni nder ton. Ça me fait rire vraiment. Si mi yi'i ɗon opposant ɗum ɗon, miɗo anndi kadi e hoore ko opposant ɗon kon ɗon fof, ko natti yaltata. Vous comprenez? Et dans ce cas, il faut que les Guinéens vont comprendre cela. Kanko Danso Kuruma, na kanko waɗi ɗon hoore makko. O waɗa. Jooni non fii ko o waɗanaa kon ɗon kadi, o jouoyay rôle makko on. Rôle makko on non ko honɗum? Ko argol wowlanoya on, ko haa honde tuma Colonel Mamadi Doumbouya wonata. Na ɗum faala ɗon? Ko wallahi billahi tallahi, il va venir vous dire ça. Tawte non on saa'i ɗon, vous pouvez rien faire. Rien absolument. Ko ɗum waɗi, mi faala yon place piiji tawooji, hara na en ɗaynu hoore men. O anndi e nder la Guinée, enen en ɗayni hoore men depuis des années. En ronku yiitude e réalité meɗen on. Donc, si on faamaali ɗum, on yi'oyay kadi ñande goo. Tawon kadi way, Paykun Saare haalan non ɗum hannde, Ko ɗum kadi woni aroyde dans les principes à venir. Ono woni ɗum, annde ɓe waɗay ɗo Danso Kuruma, o ara kadi, o haalanoya on. Mi haalata non durée date on, on suma kanko tigi arata haalana hoore makko. So wiyoyi kadi, ka acceptuɗon ɗo, yo won. Parce que on waata e fus déjà. On waɗi ko waawɗon kon. Si ɗo waawno, si yimɓe ɓen no waawno goɗɗum goo, o jottanoo ko ɗon. Kono hannde kadi ɗo on, min mi anndi ɗum ɗon lanni on ɗon jooɗike ka CNT ɗon. Et personne ne peut lui enlever. Min ɗum ɗon, je suis rassuré à 1000%, kanko Danso Kuruma, o maintenike ka CNT, hay gooto waata mo ittude. Et là, ça soit clair pour tout le monde. Dans ce cas aussi, dans ce cas, les gens doivent comprendre que so aroyi kadi, o wiyoyi on, awa menen CNT on, men vooti ko haa ɗum ɗo men yamiri durée transition on. Donc kadi hay gooto waawoyta fus, rien absolument. Ça soit clair pour tout le monde. Ko wuluɗon kon, en alaa daɗoyde ɗum. Parce que en ɗaɓɓaali no dandiren ɗum ɗon. Dans ce cas non, ko mi woni defandugol Fulɓe Fuuta ɓen, si ɓe faami, awa, si ɓe faamoyaali, ay ko woni, ko woniri yeeso lebbi ɗiɗi, lebbi tati, ɗum woɗɗaa men. Hewtay jooni, ko on suma non yi'oton ko foti kon. Ko ɗon suma yi'oyton ko woni kon. Ni ɓe imposi mo woni président de CNT. Bien. Goɗɗo ittataa mo. Mi haalana on non ka o imposi ɗo kadi. So aroyi haaloygol rôle CNT on, gooto kadi waata wi'oyde wonoyta. Ko ɗon non on suma tawa ton. Ko birdi birdi wona. Ko yo yalte sonke, wole aronke, yalta fus. Ɗum yo laaɓan on. No yawa fewndo yimɓe ɓe wi'i Alpha Condé wonata. O ndaari o tawi 2010, han 2015, 2020, si Doumbouya araano kadi, o yaataano. Haray no haani mo ɗon. O yi'i, donc, dans ce cas, ɓe ɓe wolorɗon, Union européenne, Union africaine, ko nati mi yaltata. Hannde ndaare, les membres de FNDC, tawata on yiyani hoore mon. Mi, les gens disent que non, e ko Foninke Menge duwano waɗeede ɗon, ko kaari e kaari duwano waɗeede ɗon. Kono, min mi yi'i woɓɓe no windi ɗum ɗon. Jooni kadi ko onon windunooɓe ɗum ɓen, inni Foninke Menge no suteni Sékou Touré. Je vois ça, toujours les Guinéens, on alaa conviction. Onon tigi yalti, wi'i jamaa on, haa on alaa yi'ude Foninke Menge himo suteni fii aéroport on ko waɗaa kon. Ko ni, ko ni. Et puis kadi mi yi'a de même personne, de même personne qui dit non, awa Danso Kuruma duwano ka wonde ɗon, ko Foninke Menge wonata ɗon. De même personne que je suis, hein. Min e, ko non ɗo woniri. Comment cela? Ɓen ɗon kadi, ɓen ɗon wonnooɓe innugol, awa si Foninke Menge no suteni Sékou Touré, ko ni, ko ni, ko ni, ɓen ɗo wi'i wonana. Dans ce sens, ils sont changés de position. Ay Danso Kuruma waɗaama, ɓe wi'i kadi, jooni non ko Foninke Menge duwano waɗeede ɗon. Vous comprenez? Il faut que tawata ko watton kon hiɗon mari détermination dans le camp. Si tawi on alaa détermination dans le camp, on heɓay souvent difficulté ji siga ɗum ɗo. Vous serez toujours étonné. On heɓay souvent étonné ɗon yi'on tawon, ah, ko ɗum woni nder ton. Ko ɗum kadi waɗi, e hannde, buy no regretti ko tawata yaltuno ɗi manifestation ji FNDC. Parce que hannde ɓen wonnooɓe hoore mum, Abdourahmane Sano, e Konduno, ko nannditayno e ɓen fof, hannde kadi ɓe waata waɗugol lutte. Ils ne pourront pas faire une lutte. On anndi sabu on ɗum, kala hannde marɗo ko wiyetee kon dimu, marɗo confiance, tawo o way no anndi ko Dumbuya waɗi kon. Menen, tout leader, activiste, walla blogueur, waawataa dartagol Dumbuya. Min non lan anndi ko mi haalata kon. Kadi dartiiɓe ɓen, habbe seeɗa on yi'oye. Je dis et je le répète, toute une personne qui va essayer de l'affronter, on yi'oyay yeeso, min mi ɗuɗɗintaa haalagol e nder ton, on yi'oyay hoore mon. Tawon a wi'on kadi ko kaari ni, parce que mi la anndi ko mi anndi kon. Hannde on yi'ataa hay Konduno no woola, no woola e radio, ou bien e télé, e hay nokku on yi'ataa mo. Paraît que Foninke Menge kanko kadi, depuis o yalti ka prison, o alaa haalude. Mais onon kala deƴƴuɗo, vous prenez ça comme ennemi. Ha? Kaari trompi men, kaari trahisi men. Parce que on alaa objectif, on anndaa ko non ɗon piirande. On anndaa ko honɗum wonɗon waɗande combat ko wonɗon ko waɗude. Hannde fii Danso Kuruma no maama. On yi président Cellou Dalein no waɗa réaction fii ɗum. Et pourtant min mi sikkuno, awa ɓe wonɓe yennude, ko fii yo Cellou Dalein laamo ɓe woni. Mais min mi faamaali exactement ko combat on ɗo wonɗon meelude ko en fait. Je comprends pas. Mi nani woɓɓe, min mi sikkuno de, les gens qui sont là, qui parlent, c'est parce que vous êtes derrière président Cellou Dalein. Mais moi, je n'arrive pas à comprendre. Parce que min ko mi wi ɗon, kala ko mettaali président Cellou Dalein envers Doumbouya, min Paykun Sare ɗum mettata lan de. Parce que min, ko mi woni combattude, ko fii yo Cellou Dalein laamo, en fait. So laamike, j'ai confiance que il va faire réussir les Guinéens. Vous comprenez? Si tawino hannde onon, leader jo principal on, on ɗon ɗum ɗon mettaali mo ko Danso Kuruma waɗa ɗon, ko waɗaali réaction fus no deƴƴi o, an ko honno ɗum mettirma? Ko ɗum waɗi si mi inni on, piirane ko annduɗon fii mun. Si tawi a anndaa, deƴƴa. Hannde piiji buy no ton marsata e hoore Pullo Fuuta en tant que miɗo wooda. C'est-à-dire, hannde kadi menen, Son Excellence Colonel Mamadi Doumbouya suusataa uddutugol finkaari walla o nela goɗɗo yo yahu waroya Pullo. Ça, c'était notre combat. Min ko ɗum wonno littan on. Fii ta Pullo Fuuta dampane miran mum. Fii ta Pullo Fuuta assassiné. Fii ta Pullo Fuuta tooñe e nder la Guinée. Fii ta Pullo Fuuta raɗe e nder la Guinée. C'était mon objectif. Moi, j'ai pu atteindre cet objectif. Et ça soit clair pour tout le monde. Min ko ɗum ɗo wonno souci an. Le temps qu'on tue le Peul, mi waɗotono mi ɗaanotaako. Tawata, j'ai le stress dans mon cœur. J'ai fait des cagnottes, des contributions pour personne. Hannde ari, tawi Pullo Fuuta hino daɗi e nder leydi ndi. A piyetaake, a raɗetaake, a bonnantaake. Je suis tranquille. Dans ce sens-là, je soutiens 1000 % Doumbouya. Jooni non fii stratégie fii yo Pullo laamo, ɗum ɗon na hunduko. Ɗum na ka Facebook ɗo, na manifestation Facebook waɗata ɗum. Hannde ko wonɓe ɓen ton, wonɓe piirude hannde Pullo Fuuta no wawno wonugol place Danso Kuruma. Pourquoi pas un Peul? Parce que yimɓe ɓen ko jooɗagol waɗa birdi birdiire, ɓe yaata ka duwa waɗeede ton. Pour quelle raison je dis, mi wi président Cellou Dalein, yo ɓe rewu reweteeɗe ɗen fop, ɓe jokka Doumbouya. C'est ça la vérité. Il faut que yimɓe ɓen rassuré ɗum ɗon. Mi wana min lamminta Cellou Dalein, wana vote ma. Kono hannde waɗi si miɗo sakkaade Fulɓe ɓe, minna on a watta on affronte Doumbouya. On anndaa ko fii on ɗum. Kono so on wattanaali ilay ɗum, aroya haa yiya non kadi hoore mon. Ɗon anndi tan Alpha Condé, yimɓe affrontuɓe ɓen fop, woɓɓe hela, woɓɓe wara, woɓɓe piya, honto yalti? Hay on saa'i sokaaɓe ɓen ɗo, billahi, dans notre direct, mais yiyay no waɗanee ɓe contribution, hara ɓe mari ɓe watta. Mais dans ce sens, moi, ce que je veux dire au président Cellou Dalein, de mettre ça dans sa tête. Yo anndu, militant e opposant, ɓee ɗo fop wata mo lamminde. Hakkundan e Allah. Woni min influenceur, woni kala, si ko wowloowo walla yimoowo, walla waɗoowo piiji fop, lamminayno Cellou Dalein 2010, 2015, 2020, o laamotono. Et je le rassure ici, carte électeur lamminta mo Lagine kadi. Mukk abadan laddi. Ko système gooto waawata mo lamminde. Si o waɗaali ɗum ɗon kadi, en jotto kadi ndaaren. Ko ɓe yaw. No Alpha Condé gerdayno non, tan Dadis Camara. Parce que de un, Alpha Condé a rassuré. Kono kanko Alpha Condé ko wonno problème makko on, o hunnata ahadi. Mi nani woɓɓe no inna, non, Doumbouya, o ƴettata laamu o jonna Pullo. Ko fenaande. Ko fenaande. Ko tan Doumbouya, awa Pullo Fuuta woni ministre de la sécurité. Hari haa hannde, depuis Sékou Touré, Lansana Conté, Pullo Fuuta wonaali ministre de la sécurité. Mi yaha on adda piiji buy, juste sikkon ɗin critique ji ɗon, déstabiliser. A son selaali ɗum, ɓe limosay ɓe ɗon, ɓe watta kadi woɓɓe goo, tawata e ɓen wonata ka fonction ɗon. Ko ɗum woni on faamaali en. Yalta kadi fus, rien absolument. So on waɗii ɗo birdi birdi, birdi birdiire. Je dis, so on waɗii birdi birdiire, aroyay e saa'i Tawo, en réalité, are, en réalité, tawoowo, hay ɓen ɓe yawoton ɗon, iɓe waawi ɓe ittude, yalta fus. Parce que ça bonno, ko ɓe yaayno ɗaɓɓugol laamu ngun, ɓe landaaki on. Fewndo ɓe yaayno ɓe sacrifié, ils donnaient leur corps, leur âme, ɓe landanooki hay gooto. Et il y a des gens qui se posent des questions. Est-ce que Doumbouya o sacrifiani fii Lagine walla o sacrifie fii intérêt makko? On va venir pour vous détailler cela. Mais min ko mi mari ko min na président Cellou Dalein. Militant, allié, ɓee ɗoo fof waataama lamminde. Alpha Condé no laamori non, fof no anndi, c'était pas une élection transparente. Itti 2020, itti 2010, 2015, 2020. Moi, ce que je vais vous dire, chers Guinéens, chers compatriotes, CEDEAO, Nations Unies, Union africaine, ɓee ɗoo kadi waawanaa hay fus les deux autorités, Mali, la Guinée. Huunde wootere pet waawi wallugol Cellou Dalein o laamoo. Doumbouya waawata lamminde mo Janwalo Tallo. Ko lutti kon fof kadi ko birdi birdi. Si gerii ɗoo, haa, si tappii ɗoo 5 ans, si tappii ɗoo 10 ans, feƴƴataa ko mi haalani on kon. Fii on ɗun non, ko Doumbouya wata mo lamminde, parce que den déjà, ko mi hulunoo kon ɗoo, woni fulɓe ɓen faamaali. Min mi yiɗaa fulɓe ɓe yaw ɓe faaminani Doumbouya, fulɓe ɓen faalaaka mo, ɓe yiɗaa fii makko, ɗun ko goonga. C'est dans cette lutte-là que moi je m'en mêle actuel. C'est dans cette bateau-là que je m'embarque. Parce que no woodi fulɓe yaw ɓe faamini, awa hannde kadi e Pullo Fuuta faalaaka laamu maninkaajo. E wanaa ɗun woni réalité on. Wanaa ɗun woni réalité on nder ton. Vous comprenez? Wanaa ɗun woni réalité on dans le sens. Kono woni réalité on, ko yimɓe ɓen faamu hannde, si tawii Doumbouya rasiraama, si Cellou Dalein laamike, tout le monde sera au même pied égalité. Ko ɗun ɗon ɓurata wallude militant e sympathisant. Kono hakkunde en Alla, so on ƴetti on waɗi ka hoore mon, awa, minen, min waɗay ɗun, min waɗay ɗun. On yi'oyay ko aroyta kon yeeso, tawon kadi ça fait pitié, tawon kadi c'est dur, parce que en waɗi ɗun 2010, en waɗi ɗun 2015, en waɗi ɗun 2020, en yii ka yalti ɗon, e wonnooɓe hoore ɗun ɗon ɓe fof. Min ko min natta ɗoo tout simplement, président Cellou Dalein. Dalein, c'est-à-dire ɓe wona partenaire, kamɓe e colonel Mamadi Doumbouya. Si ɓe waɗi ɗun, ɓe rasira mo kadi, si élection yahaama, ɓe ƴetti laamu ngun, il sera en sécurité en Guinée. Ɓe rasira mo kadi, ko kanko wonata responsable armée on fop. Ɓe holla mo, c'est-à-dire, si ɓe laamike, c'est pas aux chasse aux sorcières. Parce que so e piiji buy no sansude, ko yimɓe buy infiltré. Ko yimɓe buy infiltré nder ton. Déjà, so ndaari hannde, ɓe récupérude kala influenceur jo wonnooɗo au sein de l'UFDG. So ndaari hannde, ɓe récupérino Souley Thianguel, ɓe récupéri e Ousmane Gawal, ɓe récupéri e Mandian Sidibé, ɓe récupéri e qui ça là? Bakary Koné. Ils vont faire comme ça. Aray ɗo kadi, ɓe foda cadre ɓe buy dans l'UFDG de poste. Ɓe inna, "A, meɗen faala ma waɗugol ministre, meɗen faala ittude kaari men waɗa ma." Ɓe jaɓa parce que fiyon ɗum, ɗum no wayi wa saa'i sikkunooɓe ɓen, awa c'est fini, Alpha Condé ƴetti laamu ngun pour tout bon, c'est terminé pour la carrière de Cellou Dalein. Woɓɓe démissionniyay. On faamine? Ɓen ɗon kadi no woodi ni leader ɓe ni nder ton fodaaɓe poste ji. Ɓen ɗon kadi no addude polygamie fii yo ɓe démissionne au sein de l'UFDG, ɓe yaha ka gouvernement de la transition. Ɓen ɗon kadi no woodi. Yimɓe ɓen yiyay ɓe goy. Ils vont les voir. Mais les jours à venir vont venir, onon tigi wi'on, i, ko ɗum woni nder ton. Parce que vous serez pas étonnés. Vous serez pas étonnés dans la sens. Dans ce cas, si ɗum ɗon kadi waɗoyi, yimɓe ɓen wi'a, "Ah, kono ɗum woniri." Parce que onon, à chaque moment, e haray ɗon surprise a ko woni kon feƴƴude. Donc, no min ko mi wiyata e o saa'i ɗo, e o saa'i ɗo, fulɓe ɓen ko ɓe wattu yila. So on wattanaali yila, on heɓay catastrophe ko tawoowo wanaa on woni ligne men on. Hakkunde en Allah, Lande wonɓe ɓen Lagine. Ɓe haalanay on, parce que de un, mo inni ma Lagine e mal barré, on tigi fenay. Il est mal renseigné. Lagine wonaa mal barré. Ko andirta Lagine wonaa mal barré. Ko andirta Lagine, c'est pas mal barré, ko sa hewti stratégie wonɗo Lagine. Ko ɗon andata Lagine n'est pas mal barré dans la sens. Mais dans ce cas, o sikkay Lagine est mal barré, mais wonaa ɗum woni ka réalité. Lagine n'est jamais été mal barré. Lagine no woni nokku tawo fewndo ɗo, c'est tranquille dans la sécurité. Parce que min, ko mi yahi Lagine, j'étais dans une frontière. Mi yi'i ko honno piiji ɗin woniri ton. Ko yimɓe ɓen woni haalude kon, e ko tawi ko woni kon feƴƴude Lagine wonaa gootum. Mi si mi yahano mi yi'i, mi sikkayno c'est pas vrai. Mais mi yahi an mi yi'i, mi anndi ko woni nder ton kon. Donc dans ce cas, on va essayer d'évoluer dans ça aussi. Je vais vous montrer des choses à travers la Guinée. Ko woni feƴƴude kadi yimɓe ɓen, ara ɓe yaali ɗum ɗon. Fewndo ɗo ni, hay Mamadou Sylla, voilà, j'avais cette vidéo. Awa, écoutez-la. Voilà. E jammitiiɓe chef de file de l'opposition. Attendez, je vais connecter cela. Vous allez voir. Andi ton fof ko désespéré woni. Voilà. Heɗito ɗon ɗo. Problème, oui, mais défendu, mais ça a été défendu légalement. Comment il est défendu ? Légalement, ça a été défendu. Écoutez. Voilà. Donc aujourd'hui, on a entendu le président de la République reprocher à l'ancien ministre des Travaux publics et des Transports, Cellou Dalein Diallo, d'avoir vendu Air Guinée sans le consentement du FEGM. Écoutez là, écoutez bien. Mingo nécessaire, moi, ce que je veux. Heɗitee ɗo, fii Guinéen ɓe sikkuɓe ɓen, ko Cellou Dalein yeeyi Air Guinée. Parce qu'il y a beaucoup de personnes qui étaient manipulées dans ce sens-là. Ɓe wi'a kamɓe, ko Cellou Dalein yeeyi Air Guinée, ko si walla ko ça. Je vais faire écouter cela d'abord avant de passer. Problème, oui, mais ça a été défendu légalement. Comment il est défendu ? Légalement, ça a été défendu. Voilà. Donc aujourd'hui, on a entendu le président de la République reprocher à l'ancien ministre des Travaux publics et des Transports, Cellou Dalein Diallo, d'avoir vendu Air Guinée sans le consentement du feu général Lansana Conté. Je suis bien placé par rapport à beaucoup de gens. Le président, peut-être, on a dit de dire comme ça. Quelqu'un qui ne connaît pas le dossier, qui a dit conseiller du président, on va dire. J'avoue que moi, je l'ai expliqué, qu'un ministre ne peut pas vendre le bien de l'État, un ministre ne peut pas. Tu peux le prendre frauduleusement, quelque chose, mais pas quand même un avion. C'est trop gros pour ça. Non, on ne peut pas le vendre. C'est le ministre des Finances. Avec l'accord du président, il peut vendre un bien de l'État et puis mettre l'argent encore dans ce chose encore, dans le compte de l'État. Donc, et c'est trop facile pour dire qu'un ministre a vendu l'avion, non. Moi, c'est le président qui a vendu l'avion. Et même le prix était doublement. Était cher, plus cher, parce que j'ai payé le même avion, et même type d'avion, plus récent que l'ancien, je l'ai payé à 2 millions de dollars. Bon, ça veut dire que c'est deux fois et demi. Et l'ancien, le président dit, je te vends à 5 millions. J'ai dit, ça ne m'intéresse pas. Il dit, non. Tu vas non seulement le prendre et tu paieras aussi 5 millions. Vous voyez ? Donc, ça veut dire que je crois que, bon, les gens toujours disent, ils expliquent mal, peut-être, concernant le président dans ce sens, quoi. Mais le président, on ne peut pas vendre, un ministre ne peut pas vendre un avion comme ça. Voilà. Ok, merci beaucoup, monsieur. Donc, ça soit clair pour les gens qui disent, c'est Cellou Dalein qui a vendu Air Guinée. En ce moment, Mamadou Sylla, on, mi sikki ministre, premier ministre de Lansana Conté, si je me trompe pas. Adi Cellou Dalein ko ministre de transport public. Jooni non, et il y a des Guinéens qui voulaient utiliser cela. Parce que hannde, mi yii tun, mi yii certaines publications, ko ɗum waɗi si mi ɗaɓɓiti o vidéo ɗo, je l'ai envoyé. Ɓe wi'i, e bon, Cellou Dalein yeeyi Air Guinée, ara buy, ɗum ɗon no jiɓini ɓe, no satti e maɓɓe. J'ai reçu beaucoup de messages pour cela. Oɗo non, o saa'i ɗo, kanko tigi soodutuɗo Air Guinée on, en fait. O haali ko 2 millions francs, 2 millions francs dollars, o sooditi mo. Avion wal yeeyangal ngal. Kanko tigi o wi'i, wonaa Cellou Dalein woni ko yeeyiti avion on. Hari non on saa'i ɗon ko ministre de transport public. Jooni non hari buy no sikkude, awa ay CNRD haali fii on procédure, fii on vol, et Cellou Dalein sera impliqué. Mais non, il sera pas impliqué. Demain, ko tawata ko Cellou Dalein woni ɗon, o arti un jour, mi haalanno min ni on o yaltintaake ɗon. Parce que moi, je sais ce que je dis. Dans ce cas, les Guinéens doivent comprendre. Si on audit no waɗeede, wonaa sabu Cellou Dalein audit on waɗirtee. Hannde audit no arde waɗugol, ka Monsieur Charlie taali ɗon fii mum. Fii ɓe ministre ɓe Alpha Condé, buy e maɓɓe kujinte nder ton. Fii honɗum non ɓe waɗiroyta ɗum ɗon? Ko fii fewndo ɗo ɓe moniiɓe ɗo fii Danso Kuruma, yo on anndu, ça c'est une passage, ko ɓuri ɗum ɗo kadi ino arde yeeso ton. Ko ɓuri ɗum ɗo kadi tawata no wondi e danger e ɓe wonɓe amude ni, parce que ɓe RPGiste ɓe, hiɓe amude ni, hiɓe welti, ɓe sikkude Danso Kuruma ko fii maɓɓe waɗira ɗon. Mais dans ce sens, aray jooni ka ɓe nangata Diané, ɓe nanga Kasori, ɓe nanga ministre ɓe Alpha Condé Bus, o ko assemblée Damaro, ɓe nangay ɓe, ɓe waɗa ɓe audit. Fii honɗum ɗo woni ko ɓe nangiroyta ɓen ɗon? Buy e maɓɓe ino jogitii biyenji, no jogitii bien de l'État en fait. Ɓe mari cuuɗi, ɓe mari compte bancaire ji. Dans ce cas, ɓen ɗon, ɓe nangay ɓe, ɓe landitoo ɓe fii ɗi mbuuɗi ɗon. Ko on saa'i non non, buy kadi yaltata. Wi'oya jama o, voilà, Colonel Doumbouya, ceci, c'est ça. Parce que moi, je sais ce que je vous dis. Guinéen on, c'est très facile à lui faire comprendre les choses. Kono kadi, yimɓe ɓe no woni facile, ɓe yiilay ɓe parce que on wata andugol système on ko on no woni yaarude. Dans ce cas, si ɓe aroy nangugol ɓen ɗon, on yi'oyay non on saa'i, Gineeɓe ɓen kadi hino welto, no wi'a, "Ko bandi, ko ɗum piiji ɗin, ko ɗum minni on." On waɗay doy. Inani, hitaande, hitaande nde wonde ɗo, 2022 on, ono faala, winday mara ko agenda mum, ko rectification wonata la Guinée. Rectification. C'est-à-dire, ɓe aray ɓe wi'oya on, e ko année blanche. Année kadi buy no wi'de, e recyclage waɗata. Recyclage ko ma waɗa e gouvernement on, ça c'est forcé. Parce que no woodunoo yimɓe tawooɓe ɓen ɗon no mari structure ji nder ton, ɓe waawataa ɓe ɓorirde ni. Je avais dit avant aujourd'hui, min no na piiji ɗi tawata ɗaɓɓoowo laamu walla jogii laamu fof ko haali kon waawata wonde. Parce que no woodi yimɓe tawooɓe ɓen ɗon ɓe waawataa ɓe ittude ton. Ko système. Hay ɓe faalaa ɓe ittude, aroya haa ɓe arta kadi. Parce que so on ƴettii, wano buy no ton hannde, ɓe waawataa argol ɓe weltina yimɓe leñol gootol ton. Parce que ko Lagine fop o laamani. Ko ɗum waɗi si mi inni fulɓe ɓen ato hewtude hannde, yo on waɗu ka hoore mon. Hay si ko Cellou Dalein laami, ko Lagine fop o laamanto. Wonaa pullo Fuuta tun de. Il faut que les gens aillent à comprendre cela. Si on faami ɗum ɗon, on heɓataa difficulté ka hoore mon. Kadi, yimɓe ɓen faama, fow waawataa wonude opposant e nder leydi Lagine ndi. Si fow wi'i opposoto, ça ne sera pas facile. Ça ne sera pas facile. Fop waawataa wonugol opposant, fop laamotaako. Fow kadi waawataa ɗaɓɓugol laamugol. Min ko min nata les jeunes conscients. Les jeunes qui sont là, ko tawata hino mettude on ko woni kon feƴƴude Lagine. Récréation no waɗude. Fewndo ɗo ni, il faut que les jeunes se préparent pour cela. Honno woni o récréation wonɗo waɗde? Sukaaɓe buy hannde no recruteede fii naadegol ka armée, fii des professionnels. Sa anndi ɗa mari diplôme, a janngi an a heɓi baccalauréat, a heɓi bac, walla a naati a waɗi première année, deuxième année. Yahu naata ko nder armée waɗa formation. A sikka hannde so ndaari les membres de CNRD, ino ton buy naatunooɓe ko armée hara ɓe alaa talent. Il peut pas parler, il peut pas s'exprimer. Ɓe waawataa heɓugol poste ji qui sont plus âgés que Doumbouya, qui sont même structurés que lui, mais ɓe waawataa laamagol parce que ɓe alaa niveau. Kono ɓuri en tampinde, toujours, ko tawi hannde fulɓe ber wonnooɓe ton ɓen, ko mafia ɓe naatirnoo. Ay ɓe naatiri mafia, te hannde kadi ɓe alaa kadi puissance ka nder armée ton. Jeune ɓe tawooɓe wawi hino mettude ɓe ko woni kon feƴƴude la Guinée. Ils sont là parce que les Peuls sont séquestrés, comme ils le disent. Ɓe weltaaki, yo ɓe hootu ka leydi la Guinée, ɓe winnditoo ton. So on winnditike, ɓe ƴetti on des années, avant 10 ans, après quelques années, onon kadi on heɓay fonction ji tawooji, walla si pullo waɗaama, mettay on, walla on waaway waɗugol réaction. So ndaari, min pourquoi je soutiens le colonel Mamadi Doumbouya pour toujours et je vais le soutenir aussi. Toute position makko fof mi soutenay. Pour quelle raison? Hannde so ƴetti, il y avait plus que 500 Peuls, 500, hein, qui étaient tués par le régime Alpha Condé. Et il y avait plus que 800 000 Peuls dans l'armée guinéenne. Hay gooto waɗaali ayir. Hay gooto waɗaali réaction. Fus mettaali ɓe. Fus mettaali ɓe. Il y avait des temps, il y avait un Peul qui était au chef d'état-major, général Korka. Hay gooto waɗaali réaction ko fulɓe ɓen wara kon fop. Hay gooto. Personne. Mais en un clin d'œil, hay si tawi hari woni trop tard, c'est Doumbouya qui était levé, qui était aujourd'hui en auteur, o woni responsable. Parce que on sait, hari si no tampi, temps Alpha Condé après 3 mois, hari si no tampi, no sonjeede, no letteede, ware ko Pullo Fuuta. Ko ene wonana bonnaneede, ene wona piyeede, ene wona ɓittineede, en fait, en Guinée. Dans ce sens, ay Doumbouya ari, o nangi Alpha Condé, lendemain mum, on était imposé. Ɓe wi yo accutu kala prisonnier jo politique. O acciti ɓe. Ɓen woni free. Hannde ɓe yahay darto Doumbouya, mais non. Parce que ɓe andi ko honto sorti ɓe ɗon. Ko ɗum mi faala andingo yimɓe ɓen, surtout les gens qui fait des réactions, taɓe dullu ko waɗi kon. Parce que den o sacrifie. So waɗaano, gooto wattaano. Hay personne. Ɓen wonnooɓe ɗon fop, gooto wattaano. 10 ans. C'est-à-dire, 5 ans dernier ji ɗin, Alpha Condé a assassiné les gens. Hannde, ko goonga buy, ko ma waɗo réaction ji mon. Parce que hannde Bafoy alaa ɗon, Fabu alaa ɗon, en Ibrahima Balde alaa ɗon. Henndotonooɓe on, naada on e nder kuurji. Hibba on ndiyam, soofina. Ko ɗum, min on ɗo, moi en personne, je peux pas dire tout le monde, hein. À mon opinion, min on. Wallahi, billahi, tallahi, je soutiens Doumbouya, 100%. C'est pas à cause de quelque chose, mais je le soutiens. Ñande gore kadi aroya e tourna, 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 tawon kadi ko ɗum woni réalité on. Tawon kadi c'est la même position que je vous dis, c'est ça qui sera clair. Min on, en tant que Guinéen, je le soutiens 100%. C'est ça qui reste clair pour moi. Min non, mi innata kadi abonné jan yo wonan walla ta wonan. Mais lan anti, ko satti wo kadi ko sattoyi. Ko ɗum ɗon kadi luttata. En fait, soyez clair, ɗin piiji ɗon. Si ɗum waawi ronki waɗugol, on yeeyay ko aroyta kon, si Allah jaɓi. Donc, moi quand même, je le soutiens à 100%. On se retrouve, bien sûr, mardi soir pour un autre direct encore qui est plus fort que cela. Je vous embrasse. Vive Doumbouya, vive la République. Au revoir.